Cześć, tu Ola i kanał Poleć Travels. Ten odcinek powstaje dlatego, że dostaję od Was sporo wiadomości tego typu i postanowiłam, że w końcu poświęcę temu jeden odcinek. Cześć, tu Ola i Mohamed. Od 2012 roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu 2020 roku wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Później pojechaliśmy do Grecji, a teraz przenieśliśmy się na Maltę. Dołączcie do nas w tej podróży. O co chodzi? Odkąd istnieje ten kanał, bardzo często dostaję od Was pytania w mediach społecznościowych albo na maila, które brzmią mniej więcej tak. Poznałam Egipcjanina przez internet, nie widzieliśmy się na żywo, ale to poważny związek. Co robić? Masz męża Egipcjanina, więc doradź. Z jednej strony rozumiem, że takie pytania się pojawiają i kierowane są do mnie, bo to pokazuje, że po tych wszystkich latach tworzenia tego kanału macie do mnie jakieś zaufanie, ale to nie jest dobry kierunek, dlatego że ja jako obca osoba, która nie zna ani Was, ani tych osób, które poznajecie przez internet, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy ta osoba jest w porządku, czy nie i czy taki związek to jest w ogóle dobry pomysł. Tak, mam męża Egipcjanina, ale istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że mojego męża oraz Egipcjanina, którego Ty poznałaś przez internet, łączy tylko i wyłącznie ten sam kraj pochodzenia. A jeśli chodzi o poglądy, spojrzenie na świat, to już nie mają ze sobą absolutnie nic wspólnego. Bo fakt, że ktoś jest Egipcjaninem, czy muzułmaninem, czy Arabem, nie oznacza, że będzie zachowywał się w konkretny sposób i na konkretne tematy będzie miał dany pogląd. To wszystko zależy od osoby, a każda osoba jest wychowana i w innej rodzinie, w innym regionie kraju, ma inne wykształcenie, miała zupełnie inne szanse na rozwój w życiu, wychowała się w zupełnie innym środowisku, w innym otoczeniu, więc na pewne rzeczy może mieć zupełnie inne poglądy niż osoba, z którą Ty masz kontakt przez internet. Czasem coś, co dla jednego Egipcjanina będzie normą, dla innego będzie nie do pomyślenia. Na przykład bardzo powszechnym stereotypem jest to, że jak ktoś się urodził muzułmaninem, to religia jest dla niego najważniejsza i zawsze kieruje się zasadami religijnymi. A tak nie jest, bo wśród muzułmanów możecie poznać osoby o bardzo różnym stopniu religijności. Możecie poznać osoby, które w ogóle nie są religijne, ale na przykład są wierzące, osoby, które są bardzo religijne i takie osoby, które co prawda z nazwy są muzułmaninem, ale tak naprawdę już dawno odeszły od religii, tylko po prostu niespecjalnie głośno o tym mówią w swoim kraju pochodzenia. Więc to naprawdę zależy. Tak jak nie ma rzeczy, którą by robili wszyscy katolicy w Polsce, ani w ogóle wszyscy Polacy, tak samo nie ma rzeczy, którą będą robili wszyscy muzułmanie i wszyscy Egipcjanie. Taki przykład nasz mogę Wam podać, bo nie tak dawno nagrywaliśmy wspólnie odcinek o wielożeństwie w Egipcie. Mohamed powiedział, że nie podoba mu się idea wielożeństwa i się z tym nie zgadza. No i dostaliśmy masę komentarzy później pod filmem od muzułmanów i muzułmanek, że prawdziwy muzułmanin uważa, że wielożeństwo jest w porządku, bo tak jest zapisane w Koranie. No więc niespodzianka, bo okazuje się, że muzułmanie to nie jest monolit i nie wszyscy ślepo wierzą w wyrwane z kontekstu cytaty z Koranu i nie wszyscy chcą się akurat tymi wskazówkami w życiu kierować. Więc to naprawdę bardzo zależy od konkretnej osoby. Jestem przekonana, że gdybyście postawili obok siebie 3 Egipcjan i zadali im to samo pytanie, na przykład na temat religii albo na temat kultury egipskiej, to każdy z nich oddałby Wam zupełnie inną odpowiedź. Tak niestety się zdarza i też właśnie to podejście do religii i do niektórych aspektów kultury jest bardzo indywidualne, zwłaszcza w takim kraju, tak dużym kraju jak Egipt, gdzie i rozwarstwienie społeczne jest bardzo duże i też są bardzo duże różnice między regionami kraju.
Tak więc ja, jako obca osoba, która nie zna ani Was, ani tych osób, które Wy poznajecie przez internet, nie jestem w stanie poradzić, czy dany Egipcjanin jest w porządku i czy warto się z nim wiązać, czy nie. Tym bardziej, że to w ogóle nie jest moja rola, dlatego że to nie jest moje życie i moje decyzje. To są bardzo prywatne sprawy i często bardzo odpowiedzialne decyzje, które trzeba podjąć. I obca osoba nie powinna tego za Was robić i Wam w tym temacie w ogóle doradzać. Ja nawet swoim znajomym, których znam osobiście, nigdy nie doradzam w kwestii związków, bo uważam, że to nie jest moja rola i w ogóle nikt moich rad w tym temacie nie potrzebuje. Więc tym bardziej nie robię tego w stosunku do obcych osób. Rozumiem, że w przypadku związków mieszanych, które walczą o jakąś tam akceptację, bo często rodzina jest trochę sceptyczna, znajomi krzywo patrzą, że zupełnie naturalne jest to, że szukamy jakiegoś potwierdzenia w naszym otoczeniu, że takie związki się udają i mają szansę. Totalnie to rozumiem, ale też wydaje mi się, że nie powinniśmy tego robić. Bo tak jak Wam powiedziałam wcześniej, to są często poważne decyzje bardzo indywidualne, zależne od nas samych, jacy jesteśmy, czego oczekujemy od życia, jaka jest ta druga osoba, jakie ma priorytety w życiu i czy rzeczywiście życie z osobą z innej kultury jest dla nas, bo niektóre osoby się zupełnie w tym nie odnajdują i to jest jak najbardziej w porządku. Więc sugerowanie się tym, że komuś udał się związek mieszany, nie jest dobrym drogowskazem. Musimy pamiętać zawsze o tym, że to jest jednak zupełnie inna osoba, zupełnie inna sytuacja i my też jesteśmy zupełnie innymi osobami, więc nie możemy cudzej relacji przykładać do naszej, że nam też na pewno się uda, albo na pewno też się nie uda, tak? Czasem też ktoś z Was pisze, że poznałam Egipcjanina, chcę wziąć ślub, co mam robić, jak to załatwić. W temacie dokumentów potrzebnych do tak ważnych rzeczy jak ślub, ja absolutnie nie doradzam i nigdy nie będę. Raz, że ja brałam ślub 8 lat temu, od tego czasu się wszystko zmieniło przynajmniej 40 razy, jak nie więcej, bo mówimy o takich krajach jak Polska i Egipt, gdzie administracja lubi dużo rzeczy zmieniać. A dwa, że to są zbyt odpowiedzialne rzeczy, żeby nie konsultować tego z prawnikiem, zanim się weźmie ślub, zwłaszcza jeżeli bierzemy go za granicą, w kraju, którego prawa nie znamy. Uważam, że to jest bardzo ważne, żeby skonsultować zawsze dokumenty z odpowiednią osobą i tą odpowiednią osobą jest prawnik. Poza tym jeszcze ciekawa rzecz jest taka, że czasem urzędy, nawet w Polsce, wymagają innych dokumentów w zależności od urzędu, więc po prostu wszystkie takie sprawy urzędowe trzeba sprawdzać u źródła, dokładnie w tym urzędzie, w którym bierzecie ślub albo w którym planujecie ten ślub później rejestrować. Podobnie jest z wizami. Też nie doradzam na ten temat, dlatego że ostatni raz, kiedy obserwowałam, jak Mohamed wnioskował o wizę, było właśnie 8 lat temu i od tego czasu nie mam pojęcia, jak wygląda cały ten proces, bo do niczego nie było mi to potrzebne. I raz, że wszystko się pewnie zmieniło od tego czasu, a dwa, że ja nawet wtedy chyba dokładnie nie sprawdzałam, jakie są do tego potrzebne dokumenty, bo Mohamed sam sobie je przygotowywał na podstawie tego, co było podane na stronie ambasady. Więc polecam Wam też takie rzeczy sprawdzać u źródła, czyli właśnie na stronie ambasady, bo tam będzie wszystko. Przy okazji dokumentów jeszcze Wam szybko powiem, pamiętajcie, że tłumaczeniem dokumentów zajmują się osoby w tym kierunku wykształcone i ja nie jestem tłumaczką języka arabskiego. Mohamed zresztą też nie. Nie robimy żadnych tłumaczeń polski-arabski, bo zdarza się tak, że ktoś nam wysyła dokumenty albo jakieś inne rzeczy. No naprawdę, było tego sporo, od dokumentów po nawet screeny prywatnych wiadomości w języku arabskim z prośbą o tłumaczenie. I ja wiem, że zawsze tam się pojawia komentarz, że nie zajmie Ci to dużo czasu i tak dalej, ale znowu, to są prywatne rzeczy, w które ja absolutnie nie mam ochoty się mieszać, a po drugie, my nie mamy
uprawnień do tego, żeby takie poważne dokumenty tłumaczyć i brać za nie odpowiedzialność. I po trzecie, nie mamy na to czasu. Ja naprawdę mam co robić. Mam pracę zawodową, mam kanał na YouTubie, mam bloga, mam jeszcze swoje różne kursy językowe, mam kilka innych pasji, które lubię rozwijać, więc naprawdę nie mam na to czasu. Ja wiem, jak wygląda praca związana z tłumaczeniami i jak bardzo to jest odpowiedzialne i czasochłonne zajęcie, dlatego że zrobiłam studia magisterskie ze specjalizacji tłumaczeniowej, no nie w języku arabskim, ale w innym i wiem, że to jest ciężka, odpowiedzialna, czasochłonna praca, dlatego nie ma możliwości, żebym zajmowała się tym z języka arabskiego. Poza tym pomyślcie sobie, że Wam się wydaje, że to jest chwila pracy, a w rzeczywistości takich wiadomości czasami dostaję kilka. I gdybym chciała to wszystko dla wszystkich tłumaczyć, to zajęłoby mi to cały mój wolny czas w ciągu dnia, który mam po swojej pracy na etat, więc naprawdę to jest po prostu niewykonalne. Myślę, że warto też pamiętać, że jesteśmy zupełnie innymi osobami, mamy też zupełnie inne opinie, zupełnie inne standardy, jeśli chodzi o związki. Coś, co dla mnie na przykład w związku mieszanym jest normalne, dla Was będzie nie do zaakceptowania. I odwrotnie, coś, co dla mnie na przykład będzie nie do przyjęcia, dla Was może być w porządku i absolutnie nie ma nic w tym złego. Akurat to jest normalne, bo mamy zupełnie inne podejście do życia, inne doświadczenia, zupełnie inaczej jesteśmy wychowani, więc też będziemy zwracać uwagę na inne rzeczy. Ale właśnie zmierzam do tego, że po prostu coś, co ja będę uważała, że nie jest w porządku, ktoś z Was może uznać za całkiem normalne. Z takich przykładów polsko-egipskich mogę Wam powiedzieć, że kiedyś jak nagrałam jeden odcinek właśnie, gdzie mówiłam o tym, że ważne w związku z Egipcjaninem jest to, żeby przed ślubem dogadać się w pewnych kwestiach i poruszyć pewne trudne tematy, żeby później po ślubie nie było zaskoczenia. I takim tematem jest moim zdaniem na przykład obrzezanie kobiet, bo to są naprawdę realne historie kobiet, które wyszły za Egipcjan, zaszły w ciążę i później bały się, będąc w ciąży, że urodzą dziewczynkę i mąż będzie chciał ją obrzezać. Więc ja w tym odcinku wspomniałam o tym, że to jest bardzo ważny do poruszenia temat, no bo później może powodować dużo problemów. I pamiętam, że w odpowiedzi na ten film dostałam taką wiadomość gdzieś w mediach społecznościowych, że chyba upadłam na głowę, żeby o takich osobistych tematach jak obrzezanie rozmawiać przed ślubem. I to mi tak dało do myślenia właśnie, że to nie tylko Egipcjanie, których poznajemy, są zupełnie różni, ale też my same, jako kobiety, jako Polki, jesteśmy zupełnie różne i mamy zupełnie inne standardy. Dla mnie to jest coś naturalnego, coś oczywistego, o czym trzeba porozmawiać przed ślubem z osobą z innej kultury, z osobą z Egiptu, a dla innej osoby to jest zbyt osobisty temat i w ogóle można zapomnieć o tym, żeby rozmawiać o takich rzeczach przed ślubem. Dla mnie niezrozumiałe, dla kogoś normalne. Inny przykład. Czasem spotykam się z tym, że w związkach polsko-egipskich właśnie kobiety mówią, że przed ślubem z Egipcjaninem trzeba ustalić, czy kobieta będzie mogła po ślubie pracować. I na przykład dla mnie osobiście jest to bardzo dziwne i w ogóle gdybym musiała kiedykolwiek poruszyć taki temat z Muhammedem i pytać go o to, czy po ślubie będę mogła pracować i w ogóle czekać na jego pozwolenie, czy po ślubie też będę mogła pracować, to ja bym już wiedziała, że to nie jest związek dla mnie, bo u nas nigdy takiego tematu nie było. To było oczywiste, że po ślubie będę robiła to, co robiłam przed ślubem, czyli będę pracować, będę się kształcić i to było tak jakby oczywiste, że nie będę osobą, która będzie siedziała w domu i zajmowała się domem, bo nie odnajduję się w tym. I to jest kolejny przykład na to, że po prostu my mamy inne podejście do życia, inne standardy, inne wymagania od związku. Nie ma wzoru na to, jacy są wszyscy Egipcjanie. Nie ma takiej rzeczy, którą robią wszyscy Egipcjanie, bo to zależy od tej konkretnej
osoby, czy ona będzie w porządku, czy nie, jak się będzie zachowywała w pewnych sytuacjach. To, że jeden Egipcjanin będzie coś robił, nie znaczy, że inny będzie się z tym zgadzał i będzie miał takie samo podejście do tego tematu. To naprawdę bardzo zależy. Ja mogę jedynie opowiadać Wam o Egipcie, wspominać Wam o tym, o czym warto pamiętać, jeżeli ktoś planuje zamieszkać w Egipcie, jakie ma prawa, jakich praw nie ma, na co warto się przygotować. Bardzo subiektywnie oczywiście opowiadam o tym, co ja lubię w Egipcie, a czego nie lubię, ale nigdy nie powiem nikomu, czy warto, czy nie warto wiązać się z Egipcjaninem, dlatego że to jest bardzo poważna i osobista decyzja. Myślę, że obce osoby zupełnie nie powinny w takie decyzje ingerować, tym bardziej, że nie znają ani Was, ani tych osób, więc myślę, że tutaj na spokojnie każdy sam powinien zdecydować. Tym bardziej, że z konsekwencjami tych decyzji to Wy musicie sobie radzić, a nie obca osoba z internetu, więc myślę, że to byłoby też bardzo nie na miejscu z mojej strony, żeby takie rady i takie osądy wydawać. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.